Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir mobil RPG Raven 2 ile karşınızdayım. Evet, karakterimizi 25 seviyeye getirdik ve şimdi oyunumuza girelim arkadaşlar. Oyunumuzu biraz benimsedik. Durumlara hakimiz. Yapacaklarımızı biliyoruz. Önce görevlere başlamadan önce. Şimdi malum oyunun bir mantığı var, yani oyunda bir sistem olarak oyun bir ilerlemesi gerekiyor ve bu ilerleme içerisinde sizin de oyuna hakim olmanız lazım. Yani oyunun içerisindeki görevlere, arayüze, yani kullanacağınız şeyleri bilmeniz lazım. Doğru mu? Şimdi ben de temelden bu videolara girdiğim için dün oyuna bir giriş videosu olarak paylaştık ama bundan sonra bildiklerimi sizlere aktararak anlatmaya devam edeceğim. RPG mobil tarzı olduğu için genel olarak 3 aşağı 5 yukarı biraz hakimim. Bilmediğim bazı şeyler de var. Onları da öğreniyorum tabii ki de. Şimdi arkadaşlar, burada bir oyunun arayüzü var diyelim. Yani bir menü kısmı var. Menü kısmında da yaklaşık hemen hemen 30'a yakın bir buton var. Yani kullanılabilecek, yapılabilecek şeyler var. Şimdi burayı tanımamız lazım. Mesela burada neler var? Burada neler açılacak? Ve biz nasıl ilerleyeceğiz? Sonuçta karakterin kasılması lazım. Level mantığı da var. Yani belli ki 100 levele kadar gidecek. Belki daha fazla. Şimdi bunları tanıyacağız. Şimdi kutsal kıyafetten başlayalım arkadaşlar. Oyunda kutsal kıyafet mantığı var. Normalde karaktere elbise giyersin. Yani üzerinde bir takım giyersin diyeyim. Şöyle göstereyim. Yani göğüslük, pantol, işte efendime söylemiş yüzük, aksesuar. İşte önce bunları giyersin. Bunlar sana görünüm verir. Ama oyunda bunların haricinde görünüm olarak kutsal kıyafet görünümü var. Şimdi mesela bunlar kategori ayrılmış. Mesela efsanevi bölümünde böyle mesela görünümler var. Çok da iyi yani. Mesela şöyle baktığınız zaman yetenek hızı, doğruluk, SLDR, yani bir sürü şey veriyor. Bir de bunun efsanevisi var. Böyle yaklaşık birçok çeşitli. Tabi bunları elde etmek henüz ben bilmiyorum nasıl elde edeceğimizi. Görevleri var. Görevlerden elde edeceğiz. Ve bunları elde ettiğimiz zaman bu görünümlere erişeceğiz arkadaşlar. Burada kahramancalar var. Belki bunlara, bak mesela bu çok iyi. Belki bunlara bir nebze erişmek daha kolay olacaktır. Şimdi burada ne kadar para devreye girecek onu bilmiyoruz. Onları tanıyacağız, bileceğiz zamanla. Evet, tanıdık bölümünde sizin arkadan gelen petleriniz var arkadaşlar. Buradan bu petleri aldığınız zaman bunlar çeşitli özellikler veriyor. Mesela burada exp ödül bonusu demiş. %8 fazla veren bir tane var. Buradaki exp ödülünü fazla vermiyor. Mesela bunların içerisinde benim bak görüyor musun? Ben bunu kullanmam lazım. Ben bu arkadaşlar mesela efsaneviye geldiğiniz zaman böyle arkanızda küçük küçük petler olacak. Çok iyi abi ya. Gerçekten var ya, şöyle baktığınız zaman yani bunları elde etmek tabi zaman alacak ama yapacağız, öğreneceğiz. Bak şunlara bak. Aşırı iyi. Tabi burada ne kadar paraya kıyacağız, ne kadar para harcayacağız onu bilmiyorum. Bak bu iyiymiş ha. Şöyle bir okkalı bir şey olsa arkamızda tadından yenmez. Devam edelim. Sözleşme çağrısı demiş. Kutsal kıyafetleri buradan elde ediyoruz. Bunlar içinde çeşitli materyaller var. Mesela aşama 5. %10 efsanevi, %90 efsanevi demiş. Kırmızı ve sarıya bölmüş. Bundan bulmamız lazım. Şimdi ben buna mesela normalde üstte tıklanınca görmem lazım. Göremiyorum. Gerekli öğeler bu. Aşkın parçası efsanevi demiş. Bunu göremiyoruz. Aşkın parçası demiş. Şanlı. Aşkın parçası nadir. Sıra dışı ve sıradan. Devam edelim. Geliştirme bölümü var. Her seferinki gibi, yani her oyunda olduğu gibi ekipmanları yükseltme bölümü var. Şimdi mesela benim bunu basmak istiyorum ama burada diyor ki teçhizat yok edilebilir, kaybedilebilir. Bu sıkıntı. Çünkü bunları kaybettiğiniz zaman tekrardan bulmanız kolay olmuyor. İlk etapta mevcut olan seti tamamlayıp bir kullanmak lazım. Daha sonra mutlaka şurada aşağıdaki butonda bunları koruyacak materyaller olacaktır arkadaşlar. Öge koleksiyonu. Ekipman elde ettiğiniz zaman buradan gelip onları koleksiyonunuza yerleştiriyorsunuz ve ödül alıyorsunuz. Görevler var. Ben şu anda 5 bölümü bitirdim.
6. bölümün festival ayini bölümünü devam ettiriyorum. XP'mi alacağım. Bugün de bayağı bir XP kasarım inşallah. Burada da özelce el kitabı var. Bu da nasıl söyleyeyim? Mesela sezon pesler olur mesela. Yükseltirsin, belli bir özelliğe gelirsin veya bir sezon pes özelliği, sezon pes tam bir şey olmadı da aynı bir benzetme olmadı da bunu neye benzetebiliriz? Hesap gelişimi diye belirtebilirim. Mesela bir gelişim butonunda özel gelişimlerde size çeşitli aşamalarda ödüller veriyor ya. Mesela burada 121-150 levele kadar size vereceği ödüller var arkadaşlar. Buradan biriktireceğiz. Materyaller oyunda çok önemli arkadaşlar. Niçin materyaller oyunda çok önemli? Onu da örnek vereceğim. Şimdi mesela silaha gelelim. Mesela ben büyük kılıç yani savaşçı olarak kullanıyorum. Şimdilik mavi kullanıyorum. Oyundan mavileri elde edebiliyorum. Bunun mesela bir mor olanı var. İşte akabinde şöyle baktığımız zaman da bir de efsanevi gold olanı var. Bunların hepsi materyallerle elde ediliyor. Bakın mesela şimdi burada kıyamet giyotini diye bir item var. Mesela kıyamet giyotini için burada parlak efsaneviden 100 tane istiyor. Uyum pıhıltısından 100 tane istiyor. Ne bileyim efsanevi silah üretim planından bir tane istiyor. Demek ki bu daha zor bulunuyor. Bir tanesi zor bulunuyordur. Mesela burada Terromonts'tan istiyor. Bu bulunuyor. Şu an görevlerden bunu elde edebiliyorum. Level aldıkça görevlerden bunları elde edeceğiz arkadaşlar. Mesela zırha gelelim. Kaskın en iyisine geleyim. Veya şöyle moruna geleyim. Bak mesela bu biraz daha farklı. Normal şartlarda nasıl elde ediyormuşuz? Para, üstün demir, kristalin. Mesela kristalin şu an bende 2 tane var. Ondan elde ettiğimizde bulacağız. Bak her biri bir aşamada, gördünüz mü? Hepsi bir aşamada gidiyor. Yani bunları yapmak tabii kolay olmayacak ama sonuçta bu bir mobil RPG zor oyun. Yapmak tabii ki de zor olacak. Biz de başaracağız. Cennet taşı şu an için bende beceri aktif zaten şu anda. Skill ayrıntısı diyelim. Şu anda açık bir şekilde duruyor. Bunu yeni açtık. Yeni elde ettik. Şurada skill'lerimizde arkadaşlar. Evet, damgalar sizin gelişiminiz için önemli arkadaşlar. Mesela bende şu an 729 tane var. Birazdan damgaları yükselteceğim. Cesaret, odak, ilahiyat ve grace var. Şimdi mesela ben cesaretle yükseltim sağlamışım. Cesarette şu an seviye 2'ye çıkartmışım. Ne vermiş bize? Mesela canavarlara karşı demiş ek saldırı, doğruluk, canavarlara karşı ek saldırı demiş. Yine ortada ne vermiş? Yakın dövüş saldırısı 2'ye çıkar, menzilli 2'ye çıkar, sihir saldırısı 2'ye çıkar diye vermiş. Odak hasarı var. Kritik demiş. Odak olarak gösteriyor da bu da hasarı yükseltiyor gene. SP arttırıyor. Bunu 2'ye yapmışım. HP geri kazanma, yakın dövüş bloğu, menzilli blok, sihirli blok. Mesela şu anda odağı yükseltmek bir nebze daha avantajlı. Bence. Bir bastık. Savunma artı 1 verdi. Her bastığımızda da artış sağlıyor arkadaşlar. Şu an 2, 2, 2, 2 olarak gidiyor. Bir daha basalım. Üçte bıraktık şu anda arkadaşlar. Bir tane de cesaret basalım. Dropelerini elde edilmiş. Bunlar paralı arkadaşlar. Şu an için bunları talep etmiyoruz. Yüce kutsal kıyafet çağrım oranı demiş %3. Bak burada mesela bu da var.
Yani bu az bir ihtimal. Bir de parşömenden bir tane veriyor. ...360 tane kristal veriyor. 7 euro. Şu an para harcamayı düşünmüyoruz oyuna. Şuradan başarımımızı alalım. Devam edelim. Damgalardan sonra neredeyiz? Açılmayan bir yıldız ışığı var. Zanaatkar burada. Deminki göstermiş olduğumuz işte bu itemleri birleştirerek alacağımız yerler arkadaşlar. Pazar kapalı. Zindan var. Bu materyalleri kasmamız gereken yer. Bende daha yeni açıldı 25 levelde. Girmeye başlamadım. Bu yarak kısmı şöyle arkadaşlar. Rehber. Buradan bütün her şeyi kendiniz de okuyarak öğrenebilirsiniz. Size her şeyi kalem Türkçe olarak anlatıyor arkadaşlar. Mesela burada çeşitli görevler var. Mesela Kevon köyü yarat demiş. Şu an ışınlanmak istiyorum ama yetersiz. İz hedefi desem bak 1400 metre koşmamı istiyor oraya bulmam için. Yani şu an 1400 metre de koşamayız yani. Görev kasmamız lazım. Lonca var. Birlik kapalı. Başarım görevleri var. Sıralamayı görebiliyoruz. Şöhret salonu var arkadaşlar. Bunlardan açarak çeşitli ödüller elde ediyoruz. Dövüş kayıtları bunu henüz bilmiyorum. Muhtemelen buradan yaptığımız savaşların kayıtlarını göreceğiz galiba. Çünkü henüz herhangi bir kayıt bulunmamakta. Patron programı arkadaşlar. Şurada mesela gidilmesi gereken mesafeler var. İşte ödülleri almanız için ama işte en az yürüme mesafesi 3-4 saat. Şu an parşömensiz çok zor. Diğerleri kapalı. Kullan diyelim. Bir sürü yeni duygular var. Bu da güzel. Arkadaş bölümü var. Şu anda oyunun arayüzü bu durumda arkadaşlar. Biz de gelişimimizi sağlamaya devam ediyoruz tabii ki de. Bunu aktifleştirirsek ne kadarmış? İşte bu deminki işte 7 euro. Şu an para harcayamayız. Çünkü gerek yok. Evet. Bundan sonra farmımıza devam edeceğiz arkadaşlar. Bu başlangıç videosu olsun. Her bölümde her gün elimden geldiğince sizlere video paylaşmaya devam edeceğim. Ve sizlere anlatmaya devam edeceğim arkadaşlar elimden geldiğince. Takipte kalın. Abone olun. Like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.